Dang man bun u sah teng. Em bha u jop la le sien. Kem ki jingyoo yong nga da bun ki kam development ki da wanrah hapoh constituency yong nga. Khamtam hei jingitoh wa ka education sector, health sector, road sector, kini kiwa man critical wa ka constituency yong nga mynchwa. Katkam wa man katni, katkam ki jingyoo yong nga man da rap hoi ki jak. Jan phi yoo phi det. To hei lai luti yong phi mo kani ka kynti. Kammon yoo phi ka jingkyrchan yong ki paidbah ya phi? Ka jinglai luti yong nga hadooh ne nga chem ka jingyoo yong nga paidbah dang maya yong nga. Dang emkam ha paidbah, nga le dang emkam ha ki paidbah. Tæ em phi wan wan ka message wow kyrpad ni mynta? Message nga le nga tu kyrpad i paidbah constituency, kam jooh kyrchan ki nga na por cha por. Wow e lad biang i nga sien jop biang ha uni 2023, kam jooh jop ha uni por rep. Bad ka expect yong nga tu snem tu tam i rap bun ban iwa chwa.